Lara with a Niamh. Niamh ni Cronin, Rockta TCD. Leandra Oireachtas na Gaeilge sin. Tá muid baile aniu chun dul go Oireachtas na Gaeilge 2013. Gan ar an slú mór. So bheith na fágáil gan láthar cléig an bheith go leir hart ar leis cethir. So ag sul go mór leis? Sul go mór leis, bhíte aonta gach léon an bíon chlárne níos far ná leis ceann de ná, so Oireachtas so tá ar bís. Okay, go míle mágus a chléirlumm. Slán! Deireadh is Rinne Maria Shaler, agus fáilte chuig má. Tá anseo le Cumann Gaelach TCD agus tá chun ar bailach dhéanamh síos chuig Oireachtas na saona 2013 agus mar féile bheith tá scaismíní ar gach den anseo agus baidh sibh do bhlanú do bhar fad agus go feic sibh chunatá anseo mar den óg in aireann a láthar na hóra so sílan go bhfuin sibh an tána bhas. Léir musanis le gachtainna tug feicigh. Tá dír chun tusaigh fáin chuig choláine inis agus tá gachtainna ag sil go mór leis. Agus tugadh an aiste timpeall ceir uair glás saolam so saolam go maidir inar gola san tuairis ar fád. Ba siar feicimén sin sin. Tácha chuig an brú aige agus gachtainna glíní síos ag léir glaba agus man seo le Oireachta an Cumann Gaelach Coláiste Niamh tá na gcuinear fadaí. Yeah, so an tar siú tá dír tácha tá céad in an seolinn agus bé an Cumann Gaelach ó Queens a fan linn. So der fála brúsla in ein seomra bháin chun leir faoin ihe agus faoin lá mór agus mu sú go mór leis. Okay, Eric gur míle mágus. Slán! Oh, Dave, right, so hánig bud ar sean ra faoihearra agus sean dasán. Tá ma Dirk ag denmh na rudí deirg den ar feisias den ihanach agus tá síl go meic siad ar fáidir eis. Just right sean lo. There hi lads. Okay, agus baidh muid ar fáidir gleis síos le chéile. Tá ar feisias post faoi riún ach tá síl go feic sibh níos déine é. So níl féin am meis is go fáil ach tá gachtain eile tá chun dosí stair agus fecint chun bhfuil daoine eile gleis na síos. Okay. Okay, so Sean na Pharaohs ar fad, na daoine an éigeacht. Tá, oh my god, feic sibh ar eis sin Niamh Ríis, probably ní aithneoin si bhí deir. Sin an Pharaoh, na? Pharaoh, yeah. Feic ar eis. Agus cé tosa? Gypsy, Mavanish, more Gypsy. Oh wow, fecinn tú den scoisian Anna Kenna. Okay, agus cé tosa? Hey, Jessie anseo. Jessie anseo, sin ar eis, feic ar eis. Rach man sí stair inis chun fecinn ar gachtainna eile. Okay. Cé dul siar si gleis na síos mar chalíní? Oh wait, go back in. Cé tosa? Google Maps. Google Maps. Sin ar eis. Agus cé tosa? Geisha. Geisha, thank you. Ar eis, okay. Sean na group of féin anseo on Titanic. Say hello. Sean on Captain. Ar eis, okay. Sin gachtainna eile. Ríis eile, níl san céim fág bhfuil si gcónaí timpeall na háta agus is chun ceirtá dhéanamh an inis Niamh. Okay, so gach na gléis is suas don gach ar anna cuid green graphics mar sin de agus tá an dul go ihe amach lein tar siúil in Ostan an Glen Eagle go ihe so go mór leis. Okay, go míle mágna. Tá seo le Rebecca Comer agus tá sin gléis síos mar Geisha ar eis. Okay, agus céim fá goiltí an seo gan Oireachtas. Tá mé James Badger an Gaeilge, Stephen Mo Gaeilge agus tá sé covered with domicile bheith Larry an Comer fad agus is Baile Átha agus Cumann bheith seo le Macorja agus leis an Cumann Gaelach Coláiste Tríonóide. Tá seo le Éine agus Richard agus tá si de gléis síos mar Suspicious Sportman on Twitter sensation. Ce glóir agus tusa? Bishop Bob Dylan on Tyrone America. Ce glóir. Agus céin fág bhfuil si bh na Oireachtas lads? Now, it's even Gaeilge, so Gaeilge on road is first to sail. Ce glóir agus tusa Éine? I'm going to show the Cúglín news. Cúglín news. I'm going to show the joke. Smahí Éine, gur mágad. Amy Winehouse, anna? Yes, mate. Agus céim fág a gléis síos mar Amy Winehouse? Níl chun intan breig an nach bhí si rí éiste Alright, okay. Agus am bhfuil ihe wá agus godí seo? Yeah. Really just glaring, just new and it's fine. Agus céim tá mut chun fánacht amach a dí an ucht?
Níl clú go. Feicimid, yeah? Jack Laura, agus an taithmín an Oireachtas le? Yeah, sure, really go má, tá an dhéan, se an bhá, le bhí le dí díime agus an másc leis na díos céad bhí an start sin. Alright, okay, gur míle mágad, Catherine. Go fóm ach leis an céad bhfuil mé féin a gléis síos mar ach cean méid bhfuil sé in an díomh, fáil amach céad bhfuil mé gléis síos mar. So, tá mis an cóirde ag gléis síos mar an Titanic. So, tá seach na seair is dólam a bheith mar cuairt an bád é féin, tá bád dent agan as cuairtlóir. So tá seair daoine an bhád sin, tá duine amháin mar an airge agus ba mé féin mar iceberg. An bhfuil an iceberg ar olalas agan bus beidir berg air. Níor rocinta, but feic sin go níos déanaí gléis a síos an eisios omláin, bus ba ma aig mar an ggéine ach feic sin. Chuir mé áchuid ébar seach am eisios agus tasúla gom go feic sé ar nós na fhaigheann a chuir anchuid éirtas seach sa grúpán. Láthreachtar an Cumann Rinneadh agus tá go aon sin dún faoin na feisios. So, céir tá gléis síos mar fiún? Is much Cábhfuil Wally. Cábhfuil Wally, céim fágfuil gur réinnig tú an charactú sin? I suppose just cap me ní bheith is a gumsa tuis go bhfuil an éir sin ó le daoine enough cinát an ra mise a ré sa seans dom a rudig mar daoine á má luir go rinne híthe be daoine an rá lumsa níos daoine cinát an ra mé. Sin puinte má gur mí agus an freir sin is léir go smuoitiú an chuid faoi agus just smuoine mé ar sin díreach an sin, wow. Well, freagar den céad sco. Agus seo níomh ní chrónín a ríis orháin eile agus Sophie Meehan an seoir go sin tá bhí Sophie, oh my god, agus Deireadh tá anchuid daoine agan sin agus Feabhra, hiarca, sráid. Aléine aon rud agah le rá faoin Oireachtas nó faoi aon rud go gin Wow, má sin ar eis, right. Main rud eile go le rá faoin deir seachtainna. Tá pasúg mór leis an ihe tá an dún cíle an hat na gansaí tá gur carta nua an sifta á. As na Hill Tá me gléiste sos nacht mar Katniss on the Hunger Games. Ar eis. Agus má tú leis an ihe nacht? Oh, tá me go mór leis ní nacht. No, not in on serum, not in on serum. Ecolor, fashion sense go, but Martin the holiday, not in on serum. Back into our ice, Garbina Margaret's Clairlum. Mushola aina a reach ella, Nielsen came fog over first slash, but well, I knew the new Agutu, aina. Een shotty mugge Oostan en Gaeilge te vangen door stag van één makkelijke ekkel. Kijk, ben Ewa aan de goni zat met zulke met Ewa elle aan reach maar ben gachtin. Hey, keer mag dan. Oireachtas tá mar dearcan dós teach san Oostan is agus tá nig sulga mór le feiste sí na chláiste eile eáil.